Paras marita salahut na damang dohot dainang na inahulungan di bagasan Tuhatta Yesus Kristus. Jamita di Minggu Letari tanggal 27 Maret 2022. Mana nenet sen pesalmet 32 ayat 8 satu ayat 10 sada. Adorong tu tajahatur pukon cumolo mahita maratangyang. Mulai atir suboro nami tuho Tuhan na mga ramoti hami buhi hami marhai pason rapoko ale Tuhan. Asiroham di hami ale Tuhan laho mabigi hatam. Di bagasan Kristus Yesus martanya kami tuho asimaroham. Amin. Marlas ni roha di bagasan Tuhani. Pesalmet 32 ayat 1 ayat 10 sada. Songono mahatana di dok disi. Huparwai jala hupudai peho taringo tudala sidala namu. Wiring-iring peho dohot pamereng ni matakku. Unang tungsongon huda hamu manang songon haluri naso marroha dang olo dumuduk tuho dang pinatuduk ni kokang tung nalado parniahapan ni parjahat alai manang isa na marhaposa tu Jehovah haliak konon na tusi asini roha marlas ni roha mahamu mida Jehovah jala marolopolo mahamu ali akka partigor jala marede ma sudehamu akka parsi hohot marroha ima sahatna. Hurian itu hatta na hinahulungan di bagas at Tuhatta Yesus Kristus di pesalme 32 ima sada pesalme na ginoran ima pesalme panabotion ni dosa. Jala totu sahali odo pangajariyo tu jolma asaning gambang jala mangulu na martua jala na marlas ni roha. Totu sahali di pesalme 32 ayat sada 1 ayat 2 pamuhay pangajariot taringot tu hatuaon ni hala naong sisihan dosa jala ido namasa di hati hai dungi muse di ayat tulu satu ayat pitu tangiang ni parpesalmet tu Jehovah na huhut gabe pangajariot tu akan ubegesa na disagi gabe dua bagian ima taringot tu panidangion ni parpesalmet taringot tu hagon ni hapamatang na uju dihukupi ibana dosana jala aduh lubang na dung di paboto dosana tu Jehovah pangaripunon ni perdalanan ni ngoluna nagabe pangajario tu akka nalidang roha asa madapoto Jehovah asa dijaga jala di paluan na sida sian parmaraan. Huren itu hatta di ayat 1 ayat 10 sadaon ima taringot tu pangujungi pangajarion si Jehovah. Ima namar lapatat si pada ni Jehovah lahu patuduhod dalad sidalana dohot pangiring-iringin na tu akka namar haposat tu ibana. Taringot mua musei pangajarion asa marhaposat tu Jehovah. Soso asa marlas tiroha jala marolop olop patuluhon di pangujungi na marision pangajarion sian Jehovah. Urian itu hatta para ni Jehovah patuduhon dala sidalana dohot pakiring-iringan na tu akan marhaposa tu ibana. Jala hupaduai peho taringot tu dala sidalanamu wiring-iring peho dohot pamereng ni matakku. Imabagan na barpesalmen na mangkata itu Jehovah taringot tu tangyang na alayanggo di bagas sa patuluhon. Jehovah do mangkata itu si Tuan na toropi. Jala ido edeni parpesalmen di bagasan hati ay. Dungi taida mamuseng ngoni di haradio ni Jehovah paturo dalan asa unang lilu akan aporsia di ibana dohot haradio ni Jehovah madongani asa unang marmarahita jan uno ni hajol maun na seseton na irma manangiho pangarajon ni Jehovah jala makaporsia na di dopaku Jehovah tu mamereng nai jara deho ma tujol mapangatusio dohot di alai daksongoni yang go tu natin opana asing jara di gobar hodo hatadion ni haluri dang adong roha nang pikiran ni hoda dohot haluri ikon na dipake hodo tu nasida kokang jala hodo dohot sian hoda dohot haluri marhite ihot ni pamatang alai dak songoni yang gojol mai ido nanang diodol marhite turpukon jara dang dos songon hoda dohot halode yanggo jolmai. Huren itu hatta dung di paboto di ayat walu nomor
pada Jehovah patuduh daran nama ngaramoti dia bangido mahaudo si jolma di pasu-pasu Jehovah do tu jolma roha do pangatusion alai dang ikut di ihot jolma marhite kokang song hoda do talode dang dipaksa dang pinaturun Jehovah roha dohot pikiran ni jolmai na ikon uduk manguloi pangajarion ni Jehovah dohot maka persyai pangaramotion na jala totu sali pangajarion asa marhapo satu Jehovah dang Jehovah be namang katai di naparpudi dung takas di bawah dia walu bar ni Jehovah patudu dala dohot mangaramoti nang dodol mamusia sonangan ni namarhapor siau tu Jehovah dohot hasusaad di akka parjahat akka parjahati ima naso marhapo satu Jehovah naso olo mardalad di dalan ni Jehovah naso olo maka persyai pangiring-iring ni Jehovah alai ni parnihapan balik sa na marhapo satu Jehovah ima naradi mardalad di dalan ni Jehovah na maka persyai pangiring-iring ni Jehovah ala ni asini roha do turusan na marsialosa di arah do ubegi asa toktong maka posan jala marhapo satu Jehovah jala ido na gurut to di bagasan ngulutta nunta kasi boto jadi persepa dan padongan yon di bagasan rohatta sa mahita barpudi ima marlas ni roha marulup olup dohot maridi las ni roha dohot olup mida siya di bata napas itu koni dada hobar tu situasi dohot kondisi ima respon hapor siya tu pangajaran Jehovah na marisihon padan pangaramotio dohot asin roha karena ni idang jupang parniapa do pengadilan ninggulun di hapersiau tu Jehovah so holan las ni roha huren itu hatta si pahusor-husoron di bagasan nguluta buhado mainon marlas ni rohas dohot marul olop di portibon nago hamaulonon suku-sukunon jo tubuh di rohat ni akan apersia jala odo na yang stung macay maul bodo tunggudang pe mara marpada jobo mangiring hita asa tarhua-hua di mara marhita bolo manosak pe parnguluan marpada do Jehovah makaleangi hita dohot asin rohana dakkay tadi kod Jehovah hita nunga di ko Jehovah pada na marhite hamazen ni Jesus na palua hok kita siya musuh na jumorbut di portivion ima dosa dohot amatian jala ido ubay di do tuhatta Jesus sisian na adorang somana ibana tu banagijang sa didongani di hamu ganuk ari rasa rodi ajal ni hasianganon jala porsia do hita di padan ni debata di bagas Tuhan Yesus pabuan na tinadikon hita marhite akan amasa maka porsiai pada dohot pangaramotion ni Jehovah ikut diuruti do how duhot tu pangajarion ni Jehovah yang tu hoda do talodi di bagasan do kokang asa uduk alai aksongoni yang tu hita na porsia di lehodo todi porbadia tu hita asa marroa hita mangoloi hata ni Jehovah di ganup si ganupari gudang tongot pangajarion si portibion isarana asa mamora jala sonang ikon ngihutto de batang sotung olo hita marhitei marpanelapan jabar sisongoni pangajaran Jehovah dalam Jehovah ima dalam holong hasitongan hati goron omma naeng si ulah honotta jala margogo hita de baka setod di debata na manuturi jala margogo kita jala di minggu letarion marlas di roha maita de baka Tuhan ala tahapor si Jehovah do mangaramoti hita jala ala asini rohana mang kaliang hita amen martang yang mahita puji-pujian kok hamoleteo di sobaro nami oleh Tuhan nungatol hasami ubigi hatami asima roham dia oleh Tuhan oma nasek tutong madongani hami di bagasan paranggolon nami unang lehok kami tu naso di lomone rohanami si roham dia meli Tuhan upasatami dan doktor dinami marhite Kristus Yesus Tuhan nami asi marham amin.